Halo guys, welcome back to my channel. Nah, di video kali ini aku bakal membahas tentang gimana caranya menggunakan efek suara di TikTok. Tapi sebelum itu jangan lupa buat klik tombol subscribe dan loncengnya juga biar kalian gak ketinggalan tips-tips pintar lainnya di channel ini. Jadi pakai cara ini kalian bisa mengubah suara kalian menjadi suara robot, suara tupai, alien, suara bergetar, dan masih banyak lagi di TikTok. Contohnya kayak gini nih teman-teman. Aku follow salah satu akun yang suaranya unik. Feeling good amat sih lu. Nggak apa sih begini. Lu mau cabut kemana? Mau dijanda kan lu? Nah, contohnya seperti itu. Oke, sekarang kita coba bikin. Caranya kita bikin dulu video baru atau project baru. Di sini kita rekam dulu suara kita. Sekarang kita masuk ke efek suara. Kalian tinggal pilih aja efeknya. Halo teman-teman semuanya, balik lagi di channel Sylvia Megalmania. Jangan lupa subscribe ya. Misalnya seperti itu. Halo teman-teman semuanya, balik lagi di channel Sylvia Megalmania. Jangan lupa subscribe ya. Misalnya seperti itu. Kalian tinggal tap aja di videonya. Berhasil, tap berikutnya. Nah, di sini kalian tinggal posting aja videonya. Ini aku drop aja deh. Halo teman-teman semuanya, balik lagi di channel Sylvia Megalmania. Jangan lupa subscribe ya. Misalnya seperti itu. Halo. Jadi cara menerapkan efek suara di TikTok itu gampang banget ya teman-teman. Oke, jadi kayaknya segitu dulu aja video tutorialku hari ini. Jangan lupa buat subscribe channel Sylvia Tutorial. Bye!